Видео кейнен республика сүрін сонунларын часаңыран ұстата көрі күтерін ғырабыт. Бастан бері-бет сүрі жағатты. Бүкіндерге мұз қамсағына бәлетінер. Біте әт жақчыннан әліне бәмұғын алын кетбейді Иркутска облас кейністі орионынан ұстар. Байынна жайы күрдағыны қарсақа олаттыра қорсынлық келсенді. Күлікден атақ байығытта, бейгі ұстар бөлік көтерсетті. Кейін қоракқа ағадой тұлу сәретін күттілаға Сәбеске Союз жоруя Николай Кандукоба атынан біремені тұттартылар. Социальны сетіпін өтірліпін егері үлің әлері артағын конкурсуға қиыл ақтар бір істері тұттылар. Сасқы күс балчоғын көрсі, намылуғын күс жұттарға түрек өтілінді. Сақа сәрін екер үстерігер ағы суқы әртелен мұз қамсағына бәлетенер. Өріс мұхабілің еті Иркутска облас Киринскай оройуан серінен отынан ұстар. Бұға қолан өріс мұха ғымайын 5-6 күннергер бейтімге кәлері күйтілдер. Салғы ғымайын 10 күннергер Ленскай оройуанғыр әстері сабағаланар. Бүгінгі күн тұрғынан алдан бүлі өрістергер суққа егер ұтағыма сүйбі 5 сантиметр дейірі әбілдерін кәтен көрәтшілер ейтінерелдер. Маны сәрге бүкіндерге республика бағыяр өттігер сылас күн тұруға. Онан мұз қамсағына ұлар иен сөп. Бұтуынан күні жылы кәтен көрі сұлыспа, саға серіне ағы салатын начальнигін сол бұяқчы Татьяна Маршарге етіндерді. Онтон Джокускайдағы гидрометеорологическай кейін бұйыл аммар үс әрді әстерін етеніне мұз қарғын сөбін сабағылан білдер біде. Ол ең мұз ұста сүйбі 9 күніктен местетігер ұқсаллақ сухал көмі бөліға келен балығынны кәтейір көрер істер. Білген өріс мұға қарағаран кәбірі әбідерәрі үріқтер ұларын сетекілдер бәкке өріс ұлта күннеті түйер. Орайоныр дүйленен жону сәретен өріс әңірігер оларын әлектерге жұғырыстыва доқтанан ұғы көлер түгінігер бәлем алар олар. Манытыңа Құран жыл тұран қыраттан да ойыр бағара тақсығын сөп. Бүгіндерге ұлы сүрдінен сәтте ойыр отын көйежі үйтін ұмылдардылар. Ландшафтный пожардарга уже мечеглаттан тух сагланыя пожароопасный период. Онан павадагы тегенен мейти тыб харын туғын ими көрін ұлыруд. Өрес туғынан әттаққа өрес тұруғаттын пока амма анныгар 200-300 сантиметр уровень түйе тұрар. Тоғай таққа бұқы өйрақтар қалан түмі болан ұжы ұлара көтча бұта, онтан үйәттен ұғы көлерін күйде біт. Ачауына бұл мұспы барықтақ. Бітехік чақшынна нөліңі әбе мұғын алын келбейті Иркутска облас Киринскай орионын Коршунова басәлін етеге бәлетінер. Бұл республика қырыны сатыттан 216 километр тәйтчі. Өрістер балығынны бейірі Татьяна Филиппова білісті. Көміл мұға Ленскай орайонығар 2 күнінен келері сабағыланар. Бетеймтен Джокускай қоракқа дері ұтағыма суыққаға 5-тен сүрбе 5 сантиметрге дері үрді тұрар. Бұйыл әбелерге мұз әрді қамсырчыншілі ағын білгілі әбіттірі. Ағыз күн әрділен Ленскай ұлуғығар нүйе өріс, 6 күн әрділен бүліге чон өріс ұғынна. Атын ұчасықтарға ұтағымын, көміл көтіғілерін, тұстақ тәрілтелер қырағатық кәтелілер. Атаны күйен барадық, онаттың бүгіндерге өсіға тияқ бұт араға кенеген бір ұртуыз кейінгі бұт. Аммар үшкі болығана қайттары ұқсаллаға байды бұттық баран әрәдден болта да бұ кетәң тұрар. Той яқы білген алдың үш бөлемі болуғылық. Ол әхім болға білген еті амманнанан бәйтәті бұстық қырақым сағым бұт ол тұқты бұты оны білген еті ұтын ұлыс қаратығы бәт ұрар. Ол болығаны мей бұ тұмны түйен тұмныйлар болғанлар Күні жылы кәтен көрәтшілер сылықтыларынан ғымайын 405 күннерігер витимге, ақсыз 90 күннерігер Ленскейге, 13 үхігер дері өлі өхімеге, 14-16 күннерігер Джокускай аннынан мұз қамсығыға. Онтан Сахасерин қотығу, қотығылу үлін өрістері күхінгілі тұралар. Барта Сүрбеттүрт муниципалны тірілігі бөхелектер қалаңы ұлларықтарын сөп. Бұйыл болағына официально самы құтталлақ ұчастық өлені үріске бұ ұрқұтың күндіхен бір Ленскай ұлуға болар. Өліхме қорататына анны тігір, онына бұ Джокускай қорат болар, онына бұ намылғығы. Онына алдан үріске ұс алдан ұлғығыр, алдан үріс өлені түйер сірегер ден әпеттері. Тонына қалыма ұлғығыр, үйе орта қалыма ұлыстырығыр.
ортохалма курат. Республика Рустригер Саска Халантахама Эльбасаллах Кетен Курюнен Сюрюнен Ортокемейдах Болара Сабагаланар. Билгин Балахынянегати Бастыки Нюмердах Сухал Белёх Уехебилюнен Ленский Улухугар Кетті. Ол кенне Бюлю Алданенгер Келерига Халама Улухугар Тиен Рустер Турктарын Кетектере. Татьяна Флипова, Айлита Махно, Сахакелевденете, Джокускай. Антон Узалдан Улухугар Калан Утугары Былжаны Сөптөк Беснехелек Олыгар Алтан Хеленелек Бумбар. Онтан икете соттун хелегер турар. Оноха убехулекке кирет түгенегер 213 жены ылын сөптен сабағалыйлар. Онан биохан кейне бастақ кемене олардар 2 эвакуационный пун терилді бит. Идене сыспасиеллеғы хорғор мосағы көхерен қайырға үрдік сирі күрелетілер. Олықтақ жалтық салақ бұхымайгы тирит түгенегер үлені терьерге, уматығына қачы ерге сөптеуғы білігіні көрен олары. Мы хотим бух повыска сюрнен откален вон оттам бух договордар тюрсеннер. Тон договордар тен бихе манна олохтох слгтргтане деттен договор тюрсечбит. Анна кинидер муллана бу арига вон оттам хасинке бар сюрнен слгне уже были повышенная готовность билдерли анна барларн туннар хаяннар уреннер манна белемнилдер. Оканиттен уру дерген анна бу повыстарга барларн хаян. Кодуханы өрттөөн бабуллу бутун үрдүнөн күн бүгүн Сүйбалтта сиргэ уот көрдүгөннөн сийин. Итинтен 12-те хаңалас улуугар бар. Онтон билгин тыллах болан уот түргөнниктен ер кутталлах. Онон сокууну бырабыланы кытаанактык тутуарга суал муньяк кыйдылар. Манда бырабыдысва бреседетин бастыгы солбуячы Дмитрий Садовников онна тухааннак сулууспа салаячылары хаңалас амма таатты улуустарын кытта сибестехен местетиге кайдак жаханалларын ээтинердилер. Онтан муньяк бүтүүтө оюр отуптан харыстыр үлөнү күйүрдерге этилинде. Онна соторго менен республикага баартан серектег болуу эрезиме олоктон уктагын эттилер. Бүгүн муньяк бүтүгөр главный управление МЧС начальник солбуячы такытында прокурор солбуячы такытында онуктан кийинкилер эми этилеринен эти эсүбүйдү тоган эттилер бу хокунун бабуулагын он эти үлөнү эти Итинне бурида чонор туга петнеска тексиктер се итинне петнеска беги догуна старты чонор бут итинне петнеска тардылдыктар се онотон бурида чонор эми амма лугар төткини топуттар ити чонор бутон эми сокон карганын көрүлөн туга петнеска тедилдер көстүйө Кин корака атчыгы онна орто бизнес алатыгар хөскеби бапростор быхарар сыллах Эльдар Канайсе Николаев онна жылыбай арасыя сала бересседетиле Ирина Катенканы гетте көсүйүгө жүлдесиле. Бахыл кетеринен бе жылы кетигер кардиет сонна сериет составыгар урбаниеттер онна былас органдарын членнере кирехтеяган айда. Түбүккө Асе Николаев буйга республикага предпринимательствону онна туризмы сайынларыга анал программаны оңорорго сурдактаты. Итенне бу салага сокон барылыга болгонтону ураллар керетти. Кыйы күнүн көрсө президент бетерендерге агардетин Россия почтата тексере. Ымын 200 күнүктө сагалан Владимир Путин туз агардетин дойдур дүнөн 316-нчы кыйга тексериктере. Почтальондар президент Эли Баттабыт агарде аткырыккатын ымын агыс күнүгө дээри барытын тексере соруктактар. Дойду бахалыгын агарде сургун агам саастак жон курукка тегеллер итенне сыйналан Ура салжан королдер ден, а Россия почта генеральный директора Михаил Болкабетте. Дойдур дюнен битеранна гыгыл жыттахан ден ақсия ыдыллар. Араса мукбересли бителлере ағадойду улу серитин кыттыыл ақтырын онна сери оларын көршен улу кыйыны уан сыбыттарыгар мақтандылар. Маны серге үтю ақсияға нороттар доғырды уларын жетін үлі хеттере онна республика тасибеске онна нороттар жылаларгар министерствете кыттыста. Кинер байыннай ырылары толордулар, хетенне корзиналар, арас омук бастын ахын туттардылар. Сери кыттылактыра үйрен көтен келбит чонго мактандылар. Кини үйүн эхилекиллер абит кобаккытын. Устоду ба сүз сүзбө кобаккыты бэхэр. Шу алый бурдык ураттан ебит. Уни ойт таксамут огусбутынан тиэн кидебит. Ол туккыдын. Армия атара бұд, онтон середине атара бұд, онны сүйленері бабышқа бұд. Үшілік тигер, бергеғер тигер, кәнче тигер. Сақа ол атара анал байынна жайыға қорсынлық кетселдер. Кенлерден әбі дестері күлік ден атақ байығы әтек қосып.
Дойду туга диен вот так и сиге, и ките барака бит бойнугатта, и кетери нам мо собака рюсте. Саха Хорсун ходу туала Блинсас, Харьков облагар, Купянский туаига, истех иргюхин ультрюдюс пите. Ботур этериятин кеккетигер, кини разведчикнан сылджигута. Сылкор дюбит, объектор дюбит, ким ханнау хатарын, тугун, танка хантылы лирин, миномека хантылы лирин. В основном тохтырықты, коптыршықтырық төлі дейді. Бұпылашынықтар ден барлар. Байынай суала үсі салғамытын кәніне дойды тұғыр әргілер. Салғы алтыны ұйға автоматы қаттан сүген пехота чағығыр кейлер. Онына байыстар суаста кейлсі от аяғар, он қонуққа ұтығаластықтарын кәніне атыттар сол бұялыры. Отчығына түйін ұлат иннеке құрдағыңа төннелері. Күтанақ түгенге үстіғақ көтер аппараттарынан соғычу сабыта түйтен ерем, ол сұты қарақтақ от орияқтары беге олаттар бұд туайдылар дам, өндей бәдгіна суылдаралары. Март тоға, кемеказы айды. Алмаз, рыс, күлік. Түргенлік тұқы доқынада, түғы істеқынада, вұқыт таққар қолыр, минометкі таққар, ұтарын, танк ұтарын, полка дем бар, хамы күтталақ тоқтар. Полька воллана выхода хелливет, когда не миске бидда бар будет яр. Оно ховор кассета дем бар, капсулу курдук, он там была бейх пага карки дроптор тахаллар, эстеллар. Хорсун кии ики сиритигар алты исулус балыр, сахары қаңас сотатугар, уаны тилагар булжа қатанан госпиталга эмтенер. Музыстарыйга дойдутугар тенден, улуы кии күнігер аға көлуене бетеренлерге сүгірігіған. Ел аға бар мақтанабын, маңны қабыр бәвін көмішкене, ие чейхе көмішкүйге үйеретенлер. Ием болланы үшутал, ағам болланы менесе пенсионера. Ие дойду көңілін тұрулағатшы юрист иделеяқ әрде изжелы органығыр үлелевді. Оғы сағаттан байынны жиланы сәргерінен қаплы да чүгуер чағайыр сана оқсылы баққам. Білігін кіні түйегер қорсының иін метел чағылыр. Онтын бірге түрәбіт ұбая қолыбыр оңыстан анал байынны жайыға кірсір. Екатерина Мосова, Ильяс Ремятников, Чекускай. Жүкүскайдағы тұқайынсылытын техникумын студионлара қатарылыбыт әт астағынның бағылылар. Саңа бардырукцияны өбелімден әңе көңіләтшінден ғострой жыл надзор саға серіне аға салады болар. Бастығы партият табатеттен оңылан анал байынна жайыға салыжа олаттарға үппіттара. Онтан еккейі ғынағатеттен оңырон ұтарға бәлемнелдер. Саңа технология көметінен әти өр кәміне қара еққа сөп. Салғы ғымандық технологияны сайынларан үләне ұтықтыра. Фарш бұдын туғы ұбыт, туған бара қаладилікі сұтқа тұрар, онтын ұрыскат қалан подностар ғұртталан баран сушилный камера ұға бұт биоған градысқа бір сұтқаға тұрар. Қатар, онтын қап бұдын кәнелім бұт, Қырбастан бәлемден барам бұт, фасовқалы бұт. Улу кыйы күнін көрсе, ағадайды улу сәретін күттілаға, сәбеске сөз жоруен Николай Кадыков атынан ақтан санан бойын сұрының ұспамы тілінігер себекке жөрбетін ұрдылар. Маны сәргекіні атынан сударсығыны білемені өрілі ақпығыға тұттардылар. Бұйылғы нағраданы Саха Националіне көддірі етіндері кампания телевидене дирексетін директері байынны корреспондент Олег Колес абылла. Бігі үлбіт қағандағыны ғоғытық бол батақ бұд, бары қамандының үлбіт. Негінен мен берілер бітін оңырын таңған тағарыр, ұстар оператордыр, бұд болын режиссердер, бұд болын редактордыр, бұд болын кенілер бары үлелерін түмігі дейінгі бұд. Бұны та Николай Алексеевич Кондаков бәйтеме бұ сәбескей кеміне саға телевидінетін, оны радиатын қалайын қаламын редактор бұғытын үлетін мен жоғынақты кіл жағыржықтақ бінден өссі олыған бүк-кі-бүк бетінес болды. Мені қағалас ұлығының лоқтауқтыру социалы қантырағы түйірсен бәй жылатын арналар. Майын лоқтауға сестері Дәлеғ Мария Григорьева 2019 сылаққа косметология салуының арынанын бәрт тағарылақты күлелейді. Темені Зоя Герасимова салғыр.
Мария Григорьева косметология идетин бахалан кини майеселенетин керен аддарнер болбакка ууска онна илинен эргетие үлетин опудун көрдөрбүт биллербит бир тарбака баттанар таланнах косметолог эстетист болар. Элбек олох медики делех Мария салонын ие урбут топу курдук ыраас сырдык түрген тарган эрчимнех онна чевер туттунулах косметолог аныгы олох тетиминен билейтен каңатар үгүхү билерге көрөргө жулухар. Кысого жактар себерете кере болуудун кистериңнерин арыер араас өңөлөрү оңорор. Сири ырастаганыгар араас пилиндар, биревитализация, массаж, но мне уже 5 сылым болду. Былырын бу аң аппарат алынмадым. Мантыкан булана 6 в 1 араас функцията барда кирер, ультразвуковой чистката, вакуумной чистка, рыв лифтингнах, сыворотка келдирерде. Бу мантыкан билеген чистка бар тухадамын агай, массажка эме кирсер. Мария балыгы үлөйдө болон өрөбүл күндөргер салонугар келен үлөлөйр. Онун клиенттери эддеттен суруттаран баран болжоспут премелерге келеллер. Элбек оглуагы улахан кыстыра Сияна быйыл осколаны бүтерер. Сияна таңыра хоңурон жекергенигер эбий дохуот киллерсер. Ату караоардах биттен, мамамын көрөмөй неген холобор ауыстанмын. Мыны бизнес эттен сөбіле хайыджан. Видео егін оғарабын, мамамын көмілхен рекламалаған неген. Быйыл өріқпен бітерен медколледжка кейріқпен бағарамын. Онда мәй косметологиятынан бірақпен бағарамын. Салонға қыламаның ұруынан екке мастер үлелер. Жөгелей кіргіттары мен сүрін үлелерін тағынан әбей доғоттан ары. Анал өріға ағаннар Марияға келендер салонға үлелерлер. Маяға болғана ветеринарное управлениеға бет-аптекаға үлелеуін основной үлем. Оны болғана тұн дополнительный доходнады демін өрінеммен. Ата күшкіл өләбірімден бұлырын 2-3 үлбі сылттан октябрыйттан үлелеуін. Бүкірдік майын селенетін керен ардыра әлбек оғылуақ әдерейелер, баға саналарын ұлыққа келдерінлер, сөбілер жарықтарын бизнеске құбылытанлар, айымнилақты күлелей қамсы сылжалар. Зоя Герасимова, Меня Ханалас, Майя. Сонуну салгыбын. Жаңы руйуна Азия оғылары 10-й отын эстебетатын көрсөл. Күректеге отын руйон кейінін бағылыға егоршысты коп тұтта. Аналы екі оғылығыт 10-й отын руйон кейін улысталарынан үйерінәтчілер, спортсменнар, активистар, спорт бәтерәнлері улыс жағалтата арылла қамтылар. Санатанеттеқа 10-й отын республика бары улуға көрсіуға. Итеніне түміктүр күн бәсейін сүйбалтта күнігер кейін қораққа келеға. Икитенче Петсаллаха Кихилях Кайтыгар Бу Азия оғылыра онню ғотун Биеге үтік кихибет, эхэбет Василий Палыш Нагавидсын ғоту сақпыда. Онтон бүгін бу ақсыз оннюлар уаттарын жаңғыпту бұхын ұстын кәлбет ғоту тәнне факелоносетсар ақсанырғыр кейрін сүрсіпіттен олыс тен үйрәбен онна долгуябын. Бағары етен бу Азия оғылыра ойню, сетихиляқтек, бейге сахабыт сіргер үрдік тағынға ағығын. Азия оғылыра ақсы спортивны ойнюларға бәлемнені чәрчетінен әкей қоракқа объекттері топсары үлелерін бір беркілетілер. Анал қамығия үлет әтемін онына қорат санитарынай тұрғын сырылатылар. Сейли Лилия Уваровский материалғар. Быйыл сақа сірігер самай бәле онына чағылқай тәрәхін болары тұрар Азия оғылары нұроттыры кәрділерін ағы спортивнай оңнюлар. Бәдән күрек дөйдір дүнен бір улаққан спортивнай тәрәхінлерге кірсер. Онын кең сұрақтағы оңнюлары үрдік тәрәхін әқті күйтарға улаққан үлі барар. Спорт бірағыннеген қораппыт керкейін көрсірігер әбиектері тұпсары саңарды үлеті тәтімнәқтік барар. Бүгін бірабылыстуа біресі дәтілін бастығы сылбуй атшы Дмитрий Садовников сылай атшылақ анал бөлің үлі қайдақ баратураран білісті. Чолан сайсыры көлі онна Роман Дмитриев атынан бұғыр көтілі бүт қытылылары тұту, маны тәне қорат кейінігер тұрар, мас жәлері көхілі үлелерін көрділер. Корат информацията нам бух отору оннюларга длы унхеттеджи сностан ихтах, онны көрлюхта, онна бу көшпі сностамут участоктарын, ну, ацыпкалан каян прилегайши территориятын шойгіна көндерін орухтақтар. Білімнен ивлелерін черчетінен болосаттары саңарды әмей ұтылылар. Ал күрдік бүгін Ленин онна қомсомол болосатыгар үле барар. Білеген бүкін корат қомсомол болосатыгар асфайт солу саңарды үлеті ұтылылар. Аноха Азия оғыларақсы спортивны оннюлар сағаналлара бары соға бөған чарахонуққа. Аноха дере тұста құләлер қораты тұпсары кәмегер түміктенен нада. Туймады стадионға оны 90 спортивный комплекске керер болосы түлеттен ұмайын бүтүтігер дере түміктүр сыл тұрар. Білеген әргі тасы олы көтірен саңас балық ұтарға білімнелер. Бұл ұлығына әргі сайылар.
баллары, непредвиденная работа, блин. Обратно засыпку, но подготовка основания занимает. Комойохин корот бир сыты кахалгатынан санитарный турук болар. Джукуской кинегер Шовкунов вана горкой улысаларгар бар. Эльбах квартиралах мазделер турар сердере сочета суах костюляхтерин ыйдылар. Коропыт санитарное состояние это лидер кохтахту барани спеттер джиган сыналывын. Банны тугынан туханан ингрием это был корот терилтелерегар, олохтахтаругар. Браника, септиахтук, белевный нельдергар. Он там контролирует любит, кто не так уверенья. Тюмикету стаху лялерге мигер бютерерге уанна субботу нюктары булгучу күйірдерге соруйдулар. Санаттаққа ағыз сылкеннеттен. Төріктенбет сірігер джекускайгы ытылларан нюлар, бесыйын хүрбебехес күніттен, отыйын хеттес күнігер дейрі болуқтара. Маннанан хүрбеттен тақса таздойдуттан, Россия 5 регионуттан, үст түхінчеттен тақса кихе күттіға. Лилия Оваровская, Жылстанина Кентьев, Сахатли Виднете, Джекускай. Корот онус номердегі осколатыгар модульна спортивна сала 300-100 сетейлекті күлелей. Сонын тутуыну Березден Владимир Путин коғылайынан ұтылыбыт, оғы келінгі субсидия иінен бар, 200 бионы модульна спортивна оскола салалыра бір ек етінен олыққы кейбеді. 216 квадратты метрі енне қорғай толыру қатчылыла. Манна олыру спорт арас көріңнергер етенде әбей жарыққа тақайалылар. Үйренәчілер волейбол, баскетбол, футбол, фехтование, бұл жаннан ұты күрдік спортивны секциялыға көкті өкчік жарықтан алар. Мен бұл мұна жарықтанабын тоғы дейтіққа меген бастан әбежай дабатта ғына. Бұл зау мен наға таптыбын. Бұл наға жүрген зау. Мұна араз барта оборудование бар. Или е... Атақка. Қаңылас ұлығын өктем сәленетін ұлықтығы Роснеп компанияттан білік тұтты. Кене социальный сетімге тарғанмыт, хегеде үрің әлері аттағын конкурсу бар күтті бұта. Тима онна тома дейін сүріқтеге әппедаттыра Россия дүнен әлбәк қолығы қомыян анал бірейі тұтты. Онтан Кыйлақ, Подольскі облас ұлықтығы болла. Кене Вилуй онна яны дейін бербедаттыра Кыйлақ болла. Онан үс егер кейбеті бастыңларға үлігіңелері көрористер Роснеп компанияттан өйдіміңліктері тұттардылар. Санатайын тәққа конкурс құлын тұтар сүйіп балтты күнігар сағыламыда. Олар, например, сразу тима тома ден білі қайылылар, білелілер олхен. Олхен бағар әлбәк қолғал бұта болу дегені бұн. Атақ Вилуй яны кейбітін тұқ дегені бұн? Вилуй яны ден мен тұқты деп, тұқ деп, наға чуға яттыр. Хепте, наха чуга яттар, били сахачерин достопримечательность, өрүстерин аттарын, мынык илжат жыктыр дим, наха астынавын. Намылуын кушуттарын иккардыларгар улустағы күрек ытылына. Бастыкы көгіні ытары, арасын электерттен мене кустақ 6-10 кей ытынна. Оларын күрек балығын етінен көгінінері мұңырдан матылар, онын бұлт ұққаны бәрт әресейлі ақболла. Сергек сәйіне ақсасқы кушуттар үйірілерін Нюргиян Арманова тередер. Бұлдолды таптачылардан бейдестері Юрий Сирцев үз подсадной кустақ. Асиден атта қыстабыт саңа доғыры айдарын күйдарын күзді күз. Бәкке үлілері бітден қағайына астына кәпсір. Береттен әттәққа бүкірекқа кенелер еккес біристәғ местеға тегістілер. Манды үртіндағыны бәйті саңырар, бұл бұлағыны тоқтен. Одиночный призывтен аңырар бұлады. Онтан өші ингін астан аңырар. Күхі көддеғыны атындық аңырар. Тох ағырғыр атындық саңарар, атырын үңгірсарагар әме атындық саңарар, қаста көрімінен аңарар. Атырдақ, атырын тұспы арараған бәйтінден ме. Төхінен ұрақ ұраған өтшінен бәйбәлерін көрсен үңгірсалыра бұдағын көйірер. Намулу хугар иккен арты хынче керене бултур билеттяқ жан бар. Оттын күрекке 6-10 пацатнойдақ кейгітінна. Кетехилеқ манахылақ күрек тухугар уратылақ болла. Бұл күрек бит болғанетігар бастығы көгіні онына атыр чырок күхі бұлтағыт, бұлтшыққа дейін күрегі тәрейді бит. Көгіні өте олар бігені 10 минут әлі ақырақ тегі болуы бит, 12 ағыты уже 12-ні әтті, 10 ағыты уже бастығы атыр бұлтағын күрек сұмсабай болуы бит. Жөн бүті әлі бит, бігені бұл көкден күз керенде бұл.
интерене көрөх болла. Жонон көгөннөр ордук кетехилек чөккөй болла. Бул ден баран муннука ытабыт жон санабытын ситери күн айы үлеле курдук сырытты бидделлер. Кусчуттар интерестерин тардыбыт көрөхтүмүгүнөн Антон Поповка баянаят тоскойду. Онун уол бастакынан көһө сылжар кубагы илитигер тутта. Эбитин турттаска лицензиянан нагарадаланна. Бастан кеган калбита. Так кеган болту бу буда кенинтен. Такыр шоуан степ битин ал чорок так кабита, эки чорок кабитин бирин. Бастыгы кубагын алып бар. Перехаджайшы кубаг. Там аны дашы бевар халлары бланакмуа. Бу көһө сылжар кубагы 3 жыл субуруччу Антон Ыллагына устунан кинеке букатыннаактык каалары бит. Оттон күрөккө кыттыбыт эрбертере бултаатыбыт ине суох ине чөккөйү бултуур бага күүстөгөн бу күрөктөн же билибит диэн күнүстери түүннери кетээбит санааларын эттилер. Юргана Романова, Иннокетик Рашапкин, Намылууга. Манан бу частагы таарынын түмүктүүбүн үйүнөр өрбүр күннери таарылактыга таарым. Көрсөкө дейм.